OK. Aujourd'hui, je voudrais vous expliquer pourquoi que une des raisons que c'est si difficile d'arrêter de fumer. Vous allez voir, ça c'est le dessin du bonhomme ou de la bonne femme qui fume. La bleue, c'est la fumée, OK? Puis là, qu'est-ce qui arrive? Après un bout de temps, ça crée des petites boules rouges, c'est là, des petites boules rouges, ça on appelle ça du mucus. Pas vraiment rouge, là, mais du mucus, OK? Ça s'accumule tout le long de la gorge, ça peut même descendre aux poumons, là. OK? Fait que là t'as un choix, OK? Là, t'arrêtes de fumer. Mettons, t'arrêtes de fumer, OK? Des petites boules rouges, des petites boules de mucus, ils restent là, OK? Là, tu fumes plus, OK? Là, ça c'est pas long que ces petites boules-là de mucus, là, ils poussent des petites pattes ou des petites racines. Là, ça s'accroche, ça se bord de la gorge, les poumons. Tu vois les petites pattes, là? Ah, c'est fatigant, ça, là. Fait que là, quand ça pique, puis tu tousses, là, tu tousses. C'est ça. OK? Là, t'as comme un choix, là. Soit que tu recommences à fumer, ou tu continues. Mais ici, si tu recommences à fumer, là, les petites pattes, ils tombent. C'est comme ils ramollissent, ils chauffent, ils fondent, ils fondent. Je pense que le bon terme, c'est ils fondent. Mais là, tu fumes, ça fait du bien. Ça fait du bien. Fait que, mais là, tu retournes au début, là. Tu retournes au début, là, tu sais, je veux dire, on parle juste de ça. L'autre choix, c'est t'arrêtes complètement, tu persévères, persévérance. T'attends, tu tousses. Après un bout de temps, là, les mucus, tu vois, ils fondent ici. C'est tout le mucus qui fond, ce fois-ci. Tu vois? Là, tu vas te sentir bien. Cote. Cote.